Herkese merhaba, ben Orkun. Soğuk hava şartlarında spor yaparken nasıl giyinmeliyim? Önemli bir soru. Ona cevap vereceğim. Öncelikle soğuk hava şartlarında spor yapıyorsak, bu snowboard olabilir, kayak olabilir, outdoor koşusu olabilir, hiç önemli bir cross country kayak olabilir veya kano olabilir. Soğuk hava şartlarında yaptığımız bir kano olabilir. Olmazsa olmazımız teknik bir sırt çantası. Hafif olacak, bizi yormayacak, omzumuzu rahatsız etmeyecek ve bizim için gerekli tüm eşyaları da yanımızda taşıyacağız. Bunu şöyle koyalım şimdi sırt çantamızı. Cildimizin üzerine giydiğimiz önce nefes alabilen bir içliğimiz var. Bu bizim sıcak kalmamız ve terin dışarıya atılması için en önemli birinci katmanımız. Bunun içine hiçbir şey giymiyor olmamız çok önemli. Sakın bunun altına fanle giymeye kalkmayın çünkü teri emecektir ve terin dışarı atılmasını engelleyecektir. Ondan sonra havanın sıcaklığına ve soğukluğuna göre ki bazen sporu oluyor. Soğuk hava şartlarında birden güneş açıyor. Hava birden yüksek derecelere çıkıyor. Biz de zaten sıcağız. Sadece içliğimizle spor yaptığımız anlarda olacaktır. Veya oturduğumuz, dinlendiğimiz anlar olacaktır. Havanın bulutun gelmesi, dağın yamacında kalmamız gibi hava şartlarının hızlı değişimine maruz kalabiliriz. Hava bir anda 10 derece 15 derece değişebilir. Bir anda rüzgar çıkabilir, kar yağışı başlayabilir, yağmur başlayabilir. O yüzden çantamızda, bütün ekipmanımızda, teçhizatımızda hazırız. Hemen ne yapıyoruz? İçliğimizin üzerine giyeceğimiz ikinci katmanımızı çıkartıyoruz. Bu polar olabilir veya klim dediğimiz, yine ısıtıcı dediğimiz ürünler bunlar. Klim dediğimiz veya kas tüyü olabilir, ısıtıcı olabilir. Bunlardan bir tanesini direkt içliğimizin üstüne giyiyoruz. Şu şekilde. Şimdi ikinci katmanımızı giydik. Birinci katmanımız içeride, ikinci katmanımız üstümüzde. Yine en önemli özelliğimiz ne? Şu ana kadar bizi sudan koruyan hiçbir şey yok. Sadece ve sadece teri dışarı atıyoruz. Çünkü unutmayın, bir aktivite halindeyiz. Koşuyoruz, kanoda kürek çekiyoruz, kayak yapıyoruz, snowboard yapıyoruz. Yaptığınız aktivite her neyse ve dışarısı soğuk. O yüzden şu anda yağmur olmadığını ve ıslak olmadığını ortamı düşünürsek şu halde de spor yapabilecek durumdayız hala. Hava biraz daha soğudu. Kas tüyü katmanımızı çıkarttık. Bu bizi soğuktan en çok koruyacak katmanımız. Yine önünü ilikliyoruz. Hala su geçirmezlikle ilgili hiçbir önlemimiz yok. Şu anda üzerimize giydiğimiz bütün ürünler su geçiriyorlar. Fakat çok ciddi şekilde nefes alabilir ürünler. Yani spor yapıyoruz, terliyoruz ve nefesimiz birinci katmandan. Şöyle tekrar gösterelim. Birinci katmanın altında cildimiz var. Buradan ter dışarı atılıyor. İkinci katmanda bir su borusu gibi düşünün. Ter buradan tekrar dışarı atılıyor. Kas tüyü yine nefes alabilir bir ürün. Ter tekrar dışarı atılıyor. Fakat yağmur başladı. Havada soğuk. Hemen kabuk dediğimiz dış katmanımızı çıkartıyoruz. Bakın çok ince, su geçirmez, izole dikişli. Mesela bu ürün Gore-Tex olmak zorunda değil ama Gore-Tex en yüksek su geçirmezlik ve nefes alabilir standartlarına sahip. Dışarıya kabuğumuzu giyiyoruz şu anda. Kabuğumuzu giydik. Ve şu anda rüzgardan, yağmurdan, kardan, her türlü ıslak ortamdan korunuyoruz. Fakat demin bahsettiğim gibi 4 tane katmana ulaştık şu anda. Gördüğünüz üzere. 1, 2, 3, 4. Şu anda son derece sıcağız. Fakat bütün katmanlar teri dışarı atıyor. Son katmanımız dahil. Nefes alıyoruz. Kuruyuz. Çünkü içeriye su almıyoruz. Terimiz de dışarıya süper hızlı bir şekilde atılıyor. Bunu nasıl devam ettirebiliriz? Şimdi 4 tane katmanımız olduğu için hava şartlarına göre. Bakın hava şartlarını şöyle ikiye ayıralım. Kuru, ıslak, soğuk, sıcak. Havanın ısısına göre katmanlarımızı değiştirebiliriz. Havanın yağışlı ve ıslak olması veya kuru olmasına göre de katmanlarımızı değiştirebiliriz. Soğuk bir havada bu katmana ihtiyacımız olmayabilir. Güneşli ama soğuk bir havada sadece kas tüyümüz ve 3 katmanımızla da hayatımıza devam edebiliriz. Yağışlı ama sıcak bir havada, hava biraz ısındı, siz de spor yaptınız, terlediniz. En iyi siz kendiniz biliyorsunuz kendinizi. O zaman bu iki katmanı çıkartarak sadece içliğinizin üzerine kabuğumuzu giyebiliriz. Böylece dışarıdaki ıslaklık içeri girmiyor. Hala breathable'ız, yani nefes alıyoruz. Ter dışarı atılıyor. 2 tane katmanımız var. Bu içliğimiz ve ceketimiz.
Bunun gibi birçok alternatife, yani onlarca alternatif çıkartabiliriz. O yüzden teknik sırt çantamızda bütün katmanlarımızı taşıyoruz. Umuyorum spor yaparken soğuk hava şartlarında nasıl giyinmemiz gerektiğiyle ilgili sorularınıza cevap verebildik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.